Deputadu opozisaun alerta kona-ba infiltrasaun mafioza iha aparellu Estadu. Iha plenária Parlamentu Segunda ne'e, deputadu sira husi bankada opozisaun alerta kona-ba infiltrasaun mafioza iha aparellu Estadu, liuliu iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, tanba situasaun ne'ebé bele fó ameasa soberania Timor-Leste. Deklarasaun ida-ne'e bazeia ba informasaun husi Departamentu ONU kona-ba droga no krime, ne'ebé identifika kompañia sira envolvidu iha atividade ilegál iha REOA. Deputadu Fretilin José da Cruz lamenta tanba mafiozu sira konsege asesu ba aparellu Estadu no konsidera situasaun ne'e hanesan ameasa boot ba soberania no seguransa nasionál. Ke saida mak akontese iha Oekusi, ne'e tanba iha autoridade ne'ebé maka fasilita atu lejitima sira-nia atividade mafiozu ne'e iha ita-nia rai laran. I ida-ne'e sai preokupasaun ba sidadaun sira hotu. Tanba fó ameasas boot ba ita-nia soberania seguransa nasionál. Iha tempu hanesan, Nasoins Unidus liuhusi UNODC fó sai ninia ofísiu kona-ba kompañia sira ne'ebé mak identifikadu envolve iha mafiozu, atividade mafiozu nian. Ho ida-ne'e, ha'u hakarak konvida povu, públiku, atu bele alerta katak ne'e ameasa ida ke sériu ba ita-nia soberania. Porque se máfia sira bele asesu ba ita-nia aparellu Estadu, quer dizer que tenke iha mafiozu nia boot ida iha Timor, mak fasilita sira bele tama to'o iha ne'e. Tanba sira hetan lejitimidade ba atividade jogu online. Deputada Maria Angelina Sarmento mós subliña katak Timor-Leste seidauk iha sistema forte atu hadi'a krime organizadu no transnasionál, inklui brankeamentu kapitál no investimentu jogu online. Faktus ida-ne'e inegavel. No tenke publika duni tanba Timor-Leste ita hotu hatene nasaun ne'ebé frájil tebetebes ba krimes transnasionais. Sé maka loke ida-ne'e, ne'e mai duni husi membru importante ida husi nonu governu konstitusionál nian, membru governu, na prezidénsia do Konsellu Ministrus, ne'ebé hato'o rasik kestaun ida-ne'e. I bankada governu labele haree ida-ne'e hanesan infidelidade ba nonu governu. Maibé tenke haree ida-ne'e hanesan ameasa ba Timor-Leste nia soberania. Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo iha nia resposta hateten, governu tenta hela no servisu intelijénsia identifika ona atividade ilegál sira iha REOA. Antes deklarasaun manifestu señór Ministru Azio ninian, antes dokumentu suporta doutór Dionísio Babo ninian, ita-nia servisu intelijénsia sira deskobre atividade kontrabandu ne'e. Fulan ida antes, servisu intelijénsia la'o hela. Tan ne'e mak governu, antes ofisiais rua ne'e deklara ne'e, antesipadamente fulan ida antes fó apresiasaun aas ba servisu intelijénsia Estadu ninian, kuandu sira halo intervensaun, atuasaun ba atividade kontrabandu ne'e iha RAEOA. Governu fó apoiu ba servisu intelijénsia i husu apoiu entidade hotu-hotu, inklui povu Timor-Leste, atu matan moris nia na'in apoiu servisu intelijénsia Estadu ninian. Departamentu ONU kona-ba droga no krime foin fó alerta kona-ba krime organizadu transnasionál ne'ebé tama ona iha Timor-Leste, liuliu iha RAEOA. Alerta ida-ne'e iha ligasaun ho operasaun autoridade seguransa iha fulan Agostu ne'ebé desmantela grupu ilegál no PCIC detein ema na'in 10 suspeitu esplora jogu ilísitu no burla informátika iha Oekusi. Relatóriu UNOC mós hateten sindikatu krime organizadu sira ezamina rejiaun frájil hanesan Timor-Leste atu instala sira-nia rede. Adriano Verdial, Luciano Amaral, GMN.